Daniel chấm bút pro mùi. Rồi trái Darius sắp ra hạt tây, tăng tăng mấy tọa mơ rơi một phê rụ. Ở cực kỳ rộng lưu rì chi nà chạy tiền mùi. Đại tăng tăng mơ hàm trái bê rụ. Ở thua chi pro mốc lưu mấy tọa tiền nụ. Mấy tọa tiền ọ. Rồi thua rô bài ca chun mơ hàm trái. Nà bây ra xa phô bà giách rô bò sạch. Lúc Daniel, chi mơ hàm trái mơ rụ nông châm nào mơ hàm trái tiền bầy. Nông châm nào mơ hàm trái tiền bầy rụ. Nâng mấy tọa tiền ọ. Lúc Daniel pro xa chân kỳ. ព្រះរាជាមានបំណងតែងតាំងលោកឲ្យគ្រប់គ្រងលើរាជាណាចក្រទាំងមូលពេលនោះមហាមន្ត្រីអធិអធិតនិងពួកមេតបរិរោមូលហេតុណាមួយដែលជាប់ទាក់ទងនឹងការងារក្នុងរាជាណាចក្រដើម្បីចាប់ប្រកាន់លោកដានីយ៉ែលតែពួកគេពុំអាចរកឃើញមូលហេតុឬកំហុសណាមួយបានទេបិទលោកដានីយ៉ែលជាមនុស្សស្មោះត្រង់នឹងការងារមិនដែលធ្វេសប្រហែសឬមានកំហុសណាមួយឡើយ អ្នកទៅនោះពិភាក្សាគ្នាថាយើងពុំអាចរកមូលហេតុចាប់កំហុសលោកដានីយ៉ែលបានទេដូច្នេះមានតែរិះរោបមូលហេតុដែលជាប់ទាក់ទងនឹងក្រឹត្យវិន័យរបស់ព្រះគាត់បន្ទាប់មកពួកមហាមន្ត្រីនិងចៅហ្វាយខេតបានលើកគ្នាចូលទៅគាល់ព្រះមហាក្សត្រទូថាបបិទ្ធព្រះមហាក្សត្រដារីយុសសូមទ្រង់មានប្រជញ្ញៈគង់នៅរហូតតទៅមហាមន្ត្រីទាំងអស់ក្នុងរាជាណាចក្រព្រមទាំងមន្ត្រីរដ្ឋបាលមេតបក្រុមប្រឹក្សាព្រះរាជបល្ល័ង្កនឹងចៅហ្វាយខេតទាំងប៉ុន្មានបានមូលមតិគ្នាសូមឲ្យស្ដេចចេញរាជក្រឹត្យមួយដើម្បីប្រកាសបំរាមដូចតទៅបបិទ្ធព្រះរាជាក្នុងអំឡុងពេល30ថ្ងៃបើអ្នកណាទូលអង្វរសូមអ្វីពីព្រះណាមួយឬពីមនុស្សណាម្នាក់ក្រៅពីព្រះករុណាអ្នកនោះនឹងត្រូវបោះទៅក្នុងរោងតោបបិទ្ធព្រះរាជាឥឡូវនេះសូមទ្រង់ឡាយព្រះហស្ថលេខាបញ្ជាក់បំរាមនេះដើម្បីឲ្យបានស្របតាមច្បាប់របស់ជនជាតិមេឌីនិងជនជាតិប៉ែដែលឥតផ្លាស់ប្ដូរឬប្រែក្រឡាស់បានឡើយប្រជាដារីយុសក៏ឡាយព្រះហស្ថលេខាលើរាជក្រឹត្យប្រកាសបំរាមនោះលោកដានីយ៉ែលបានជ្រាបអំពីរាជក្រឹត្យនេះលោកក៏ឡើងទៅលើបន្ទប់មួយក្នុងផ្ទះរបស់លោកដែលមានបង្អួចចំហបែរទៅរកក្រុងយេរូសាឡិមលោកលុតជង្គង់អធិដ្ឋាននិងសរសើរព្រះរបស់លោកដូចសពដងគឺក្នុងមួយថ្ងៃ3ដងពេលនោះពួកនិមន្តមន្ត្រីក៏លើកគ្នាចូលមកឃើញលោកដានីយ៉ែលកំពុងតែទូលអង្វរព្រះរបស់លោកពួកគេនាំគ្នាចូលទៅគាល់ស្ដេចទូលអំពីរាជបំរាមនោះថាបពុតព្រះរាជាតាទ្រង់បានឡាយប្រហោះលេខាលើបំរាមថាក្នុងរយៈពេល30ថ្ងៃបើអ្នកណាទូលអង្វរព្រះឬមនុស្សក្រៅពីព្រះករុណាអ្នកនោះនឹងត្រូវបោះទៅក្នុងរោងតោមែនឬព្រះមហាក្សត្រឆ្លើយថាត្រូវហើយយើងបានសម្រេចដូច្នេះមែនគឺស្របតាមច្បាប់របស់ជនជាតិមេឌីនិងពេដែលមិនអាចប្រែក្រឡាស់បានឡើយពួកគេក៏ទូលព្រះរាជាថាបពុតព្រះរាជាលោកដានីយ៉ែលជាអ្នកដែលគេជលាមកពីស្រុកយូដាពុំបានអើពើនឹងព្រះករណាហើយក៏មិនគោរពតាមបំរាមដែលទ្រង់បានឡាយប្រោះដែរគឺលោកនៅតែអធិដ្ឋានមួយថ្ងៃ3ដងការស្ដាច់ព្រះសម្ដាប់ដូច្នេះហើយទ្រង់ព្រួយព្រះហឫទ័យជាខ្លាំងព្រះរាជាចង់បោះលែងលោកដានីយ៉ែលណាស់គឺតាំងពីពេលនោះរហូតដល់ល្ងាចទ្រង់រិះរោបមធ្យោបាយបោះលែងលោកដានីយ៉ែលប៉ុន្តែនីមឺនមន្ត្រីទាំងនោះលើកគ្នាមកទូលស្ដេចថាបើពិតព្រះរាជាសូមទ្រង់ជ្រាបថាតាមច្បាប់របស់ជនជាតិមេឌីនិងជនជាតិប៉ែរាជបំរាមនិងរាជក្រឹត្យទាំងប៉ុន្មានដែលមានឡាយប្រុសលេខារបស់ព្រះមហាក្សត្រមិនអាចប្រែប្រួលបានជាដាច់ខាតព្រះមហាក្សត្របញ្ជាឲ្យគេនាំលោកដានីយ៉ែលទៅបោះនៅក្នុងរោងតោមានតែរាជអង្ការទៅលោកថាព្រះរបស់លោកនឹងសង្គ្រោះជីវិតលោកជាមិនខានព្រោះលោកបានគោរពបំរើព្រះអង្គដោយចិត្តព្យាយាមគេយកផ្ទាំងថ្មមួយផ្ទាំងមកសន្ធប់មាត់រោងហើយព្រះមហាក្សត្រប្រថាប់ត្រាព្រះទម្រង់លើថ្មនោះពួកមន្ត្រីរបស់ស្ដេចក៏បោះត្រាចិញ្ចៀនរបស់គេលើថ្មនោះដែរដូច្នេះគ្មាននរណាអាចសង្គ្រោះលោកដានីយ៉ែលបានឡើយបន្ទាប់មកព្រះមហាក្សត្រយាងចូលរាជវាំងវិញទ្រង់យាងចូលក្រឡាបន្ទំដោយមិនព្រមផ្សាយអ្វីឡើយហើយក៏មិនអនុញ្ញាតឲ្យពួកស្នំចូលមកជិតដែរយប់នោះទ្រង់ផ្ទំមិនលក់តតែសោះព្រះរាជាក្រោកតាំងពីព្រលឹមស្រាងស្រាងហើយប្រញាប់ប្រញាល់យាងឆ្ពោះទៅរោងតោទ្រង់ចូលទៅជិតរោងទាំងស្រេចហៅលោកដានីយ៉ែលដោយបន្លឺព្រះសូរសៀងយ៉ាងក្តុកក្តួលថាលោកដានីយ៉ែលជាអ្នកបម្រើរបស់ព្រះដ៏មានព្រះជន្មគង់នៅអើយតើព្រះរបស់លោកដែលលោកគោរពបម្រើដោយចិត្តព្យាយាមនោះបានរំដោះឲ្យលោករួចពីតោឬទេលោកដានីយ៉ែលទូលស្ដេចវិញថាបើពិតព្រះរាជាសូមទ្រង់មានព្រះជន្មគង់នៅរហូតតទៅព្រះរបស់ទូលបង្គំចាត់ទេវតារបស់ព្រះអង្គមកបិទមាត់តោដូច្នេះវាមិនបានធ្វើបាបទូលបង្គំឡើយ
Vật bệ chúng mình chắc chỉ được thả. Tôi mong cùng khi mình tốt bởi ở vậy, nơi chúng tôi bệ phẹt bệ ông tỷ. Hồi tôi mong cùng có bộ bàn bệ phật, ở vậy khó chúng tôi bệ cả nạ đại. Về nụ, bệ mạc sát miên bệ hà tây rị rị kể lệnh. Tôi mong chí ở kê dụ lục đà nha, trên bì rông mộ bình. Kê có dụ lục chánh, mộc hình thả, lục khi mình rô bu, ở vậy sọ. Bất lục miên chúng nưa lưu bệ hà bò lục. Bọn tọa mộc, bệ mạc sát mong chí ở kê nông bộ ni mươn mân trầy. Đại bàn chát bật khăn lúc đà nhẹ, dô tự bọc nước nông rung tàu tèm bật bùn, tèm cồn. Môn bê nẹ tèm nụ, lẹ tự đọc bạc rung, tàu bàn lụt mộ trọ bạc xì bụ kê kê tích tì ọ. Bật bạc đà rì dô, chênh rì chì xa môi bật ca prap bật chùm, bật chù chiếp, nâng mô nụ cổ phía xa đà rù nà lơ bàn đầy tàm mù thả. Xông oi nẹ rọc nì bàn bật cọp đòi xì kê sọc giang bò rì bồ. Dương xông chênh bình chì đôi tò tờ, cư mô nụ tiếng lại đà rù nơi tu tiếng, rì chì nà chạ rà bò dương. Trời tài cổ rụp cọc lại bệnh rồi bỏ lục đà này nhé. Bật bệnh ông chú bệnh đã miên bệnh chân cùng nơi. Hai bệnh ông nơi sát thế ốc cao chân này. Bệnh rịch rồi bỏ bệnh ông, mân sạp xôn lại. Bệnh ông cổng rịch rồi hô to riêng tử. Bệnh ông xung cừu, nâng rụp đo môn lục. Bệnh ông xung đánh tì xung cổ. Nâng rất bạc đi hà, nơi lưu mê, nâng nơi lưu phản đầy. Cứ bệnh ông đi hai đại bàn xung cừu, lục đà này nhé ở rụi bì cổ nhằm tạo. Lục đà này nhé, bàn chùm rồng rung rương làng. Nông rách chá kàl, bà cháy đà rì dùs, nâng nông rách chá kàl, bà cháy xe rù chì chân chít bè. Đà rì nhờ chùm phụ phạm phẩl, nơi chân nam thi mùi nê rách chá kàl, bà cháy bê lì xa xa, chì sạch sọc bà bì lôn, lột đà rì nhờ bàn dùl sọ băng nơ bê lì xâm ràn. Cư bà lăng rà bò lục, nì mất khơi, ká o chá đà lục lược dô chùm nơi xâm khăn, mò sọ xê rìp rọp đôi tò tử. Lột đà rì nhờ miên phá xa th chung khinh cho tầng bốn tư, bọ bì mê mô lơ mô hà sầm mật. Về nụ, sạp tay mình sát đọt thông sầm ba bốn kà ba phái phái bì khỉ, phô chênh bì mô hà sầm mật. Sát tì mùi, mình rũ riêng đôi tàu, hai mình sạp đôi ân trì. Vì chung cầm bông tay mơ nụ, chung khinh kê đọ sạp vỉa, hà lực vỉa làng phô bì đây, ai cho chương bì đôi mô nụ. Đôi kê ai vỉa, miên chất đôi mô nụ. Sát tì bì mình rũ riêng đôi khlạc mồm, vì cho lơ chương mặc hàng. Rồng tiền phòng cho ông chung ní bây khăn ông mọt phòng. Mình kì bạp viết thả, chô khảo lãng, hỏi trọ bạc xí sách, ôi trần tờ. Nhưng xâm lăng mơ tờ khinh sát mùi tiết, mình rũ riêng đôi khá rực khẩn. Nó lực nông vì mình xa lạp buồn. Hỏi vì mình các bác buồn đại, vì bàn tự tù ông này cực rong lơ bị phộp lộ. Bọn tọa mốc, khăn ông sợ bằng ní mất nơi bê giúp nụ. Khi ông bàn khinh sát tị buồn, đại mình rũ riêng cua prư xanh khai. Vì mình cầm lăng đọc khăn khá ở cha. Mình vì chưa đại đọc thông thông, vì trọ bạc xì, vì cầm tích, phòng tiền chọn chú lý xâm nọ tiền ọc hồng. Sát ni, mình rũ riêng khóc lại bị sát môn môn, cứ vì mình sẵn nành đọc. Trong sân kết mới sẵn nành tiền nụ, sắp tay khơi mình sẵn nành mùi tiết tôi chiên kỳ. Đó chênh bì kênh đa châm nằm sẵn nành tiền đọc, thì đọc sẵn nành môn môn bày chênh bì mục sẵn nành tôi tội. Này ni, mình phần này đôi phần này mà nụ, hay mình mòn bồ chênh mộn nơi bị phở hơn cao cải. Trong nơi tài con mưa to tờ tiền, khuyên kê dỗ rị bà lăng chú trơn mặt tăng, hỏi bà chú mì chá nây bê về lìa, đàm miên bà chân ảy dụ chân dù. Tôn nơi lỡ bà lăng mùi, trông miên bà phù xa bò xó đôi cơ bạc. Hỏi bà cây xa, rô bà ông xó đôi xâm lầy. Bà lăng rô bà ông, bà bán nâng ăn đạt phương, hai miên con cầm bông chè xâm thô xâm thờ. Miên tôn lên mùi hô xót tài phương, chênh bì mục bà lăng. Miên mù rộp mơn, rộp xa nẹ, cô rô bông ra bà ông. Nâng rộp liền rộp cao nẹ tiết cho nơi chung phu bà phẹt bà ông. Về nụ, cháu khóng nằm khí ông cười, hỏi kì có bà krăng xem xình. Khi mà lịch mưa tới, khi mà lưu xin anh tội nụ, bộ bị giang bà hơn cao cài. Về khi mà cung tay xâm lăng mưa, sạp tay sát thị buôn, nụ trời kì cạp xâm lạp, hỏi kì dục mòi tự đất cháu nông phường. Rì ai sát ai tiết tiết, có bắt bóng ông này cực rộng, tại phụ vị bàn tự tù cả án nhạc, ở rút to từ mục tiết, rồi hốt đòi bê lực mặt. Nông sắp bằng nì mật nơi bê giúp nụ, trong khơi mì mẹ đôi bọc mật nụ, mẫu chi mùi bọc bọc nơi lưu bà tây mây. Lột châu từ chật bè chân mì chá, nơi bê về lì, đà miên bè chân mì dụ dân dù, hỏi kê cơ nòm lột tờ quà bà ọng. Lột bàn tư tù ông này cực kỳ rộng bè kê tâm niềm, bòm tình rích xâm bạc phòng, bà chư chân tình ọ, bà chư chia tình ọ, nâng mà nụ cực phía xa nòm kênh cơ rộng bòm ra lột. Ông này cực kỳ rộng bà lột, nơi sát thê ọ kà chân nếch ạch sạp xôn lại. Rí xâm bạc bà lột mình trở rù lì đài. Về nụ, chúng ta đi nhờ, tỏ bà mò khăn ông chất chì khăn. Bất ni mất hát đó ổ chà, đại chúng bàn khinh khăn ông xô bàn nì,
thua ở trong tọ sọt nè, trong có khật tới chất, bỏ ra mà nè không chung nào ổn nè đầy cho nước bài bà lặng, ai xưa cột, ai bình dụ ạ tên này bật bật cót này hạt ca tiền nụ, cột có cắt xài ạ tên này hạt ca tiền ổ, đầy trong bàn khơi nụ đôi tỏ tẩy. Sát thông xâm bàm theo buồn nụ, cứ bà mạc sát buồn ổng, đại nền làng cửa rị lưu phản đầy nỉ. Bọn tỏ mô, bà chú chân bao vi sọt này bà, đọc cấp bông khúc bông phật, nâng tư tư rị xâm bạc nụ. Ai phụ kê cửa ông bà rị, bà thất nơi ốc cài chân nịch, chi ông vay to rình tử. Rời mô kỳ nhóm, có xua trong đăng ở chỗ bác ông bì sát thị buồn, đại khó phái bì sát ạ tiết tiết, cứ miền rũ riêng cư sang khai, miền thamạch đại, miền trọ chọ lông hẳn, hỏi trọ bạc xì cầm tích, bà ông tiên chôn trì xâm mò tiên ọ. Nhóm, có trong đăng ông bì sát thị đọc nơi lưu bà sát nụ, nâng ông bì sát mùi tiết, đại đốt lang phương ơi, chú sát bởi, sát khởi nì mìm phânê, nâng miền môn bộ bị bà hơn cao cài, hỏi kinh hạt đôi chì thông chiêng sát ạ tiết tiết. Trong bàn kinh sát nì, cầm bông tay chú băng nâng bà chú chân bò vi sật, hai miền priếp lưu phụ kỳ, rồi hốt đo bèl bà chú mì chá nây bèl về lì, đại miền bà chú nà mì dụ, dù riêng mong, đang bày rưu dự tập thô ai bà chú riêng bò vi sật ra bò bà đọc kỳ bông kỳ bông phòn. Bè nụ, chú bèl cầm mặt đại bà chú chân, bò vi sật trâu tư tư rít xong bàn. Bà rò nụ bà chú thà, xa thị buôn, cư rì chì nà chạ thị buôn, đại nâng cạn lang nâng lưu phản đầy. Rì chì nà chạ nụ, phái bì rì chì nà chạ a tiết cư rì chì nà chạ nụ nâng trọ bạc lệp, chọn chlì, nâng cân cầm tích rì chì nà chạ a tiết. Rì ai sàng tạc đọc, cư sạch lập ong đai nâng làng krong rì, nâng rì chì nà chạ nụ. Bọn tổ mô, miền sạch mùi ong, đai phái bì sạch môn môn làng krong rì krong kì bông ọ, hỏi tùm lẽ sạch bây ong tiết chào. Sạch ong ni, nâng mì rì chong ca bà chàng bè đọc kì bông kì bông sạch nâng chì chọn sân cót sân cân bà chì rì, bà vì sát ra bà bè đọc kì bông kì bông hai miền bom non nâng phạm đồ, bê cầm nát thua bị thị bọn, nâng phạm đồ kết với nấy tiết phòng, trong nâng thua bà phê chư chân bò vi sật, ở dạp bê mùi vô xa, tì vô xa, nâng bệ cân đào vô xa. Bần tọa mô, bê lì vị ni chai tô kò mọt đỏ, kê nâng đọ ông này kêu krong chênh bì sạch nụ, hà rịp ni nâng trời kê bom plan, ở vị ni xôn rô hô tò tờ. Phê chư chân bò vi sật nây bè đọc kông kủ bom phốt nâng tư tư rịch, ông này kêu krong, nâng trọp xâm bát nây rịch chân chạc tiang phần màn, nâng lơ phát đầy tầm mùl. Rịch rô bọc kê, chi rịch đầy nơi sát thế ốc ca lạch nịch. Mê cực krong tiang phần màn, nâng nông khí bông ra, hỏi sát nạp mong qua bởi chú chân bò vi sọt nụ. Thế đây nít chọp thay phần nè, khiom đà rì nhèl, phây tọ sọt chì khlang, hát ca đầy khiom bát nâng nơi khnông chật, bàn thua ấy khiom sạch slang, tay khiom rẽ xa bị bếch tên nì, tốc nơi khnông. Tùm nụ tâm can chú ta tu mong cung ai tên là chàng ai bị bà ông bàn. Ta tu mong cung kết chênh ai chàng ai, bị bà phê ở bà bà ông đơn mà đạch bàn. Bà tu mong cung làng tên lưu mây, bà ông cung nơi tin nụ. Bà tu mong cung tới nơi xa thang mà nụ xa lạp, có bà ông nơi tin nụ đà. Tụ bây tu mong cung bẹ xa lạp hò, tới cân lành bà tập rẻ. Rứ tụ bây tu mong cung tới ru nơi kháng ni xa một cái đầy, có bà ông cung nơi tin nụ, đạm bày đất non tu mong cung, hỏi chùi tu mong cung. Đói bà bà mây rồi bà ông. Bà xong bà tu mong cung bồ thà. Xong ở phía bà ngật khổ bì lưu khổ nhóm. Hồi xong ở bà lưu thái. Đại nơi chung bình khổ nhóm. Trai tờ chỉ dục ngô ngật. Có bình thà. Trong bù bà ông. Tụ bây ngô ngật chàng nà cái đầy. Có nơi tay bà lưu đó đài. Cứ dục bà lưu đôi thái. Hồi phía ngô ngật đôi bà lưu. Số phía sắt trong bù xam sập. Khó môi nâng khó bì. Nế chì bịa tu miên rồi bà lục ế cử. Chì côn rồi bà lục giá kì. Cứ sức đầy đầy lộ thay tất cả lộ ý thiêng, nâng lộ dù cả. Mẹn hỏi, khi nhóm chìm ngươi lộ ngôn chân kê thương ọ, khi nhóm khi mình ẩm rè kháng lộ cây nì tì. Công phi lộ chú đà, vì khó mùi đã khó bạc bầy. Khi nhóm chú đà, khi nhóm mâm rè rộ bọc rê sư kri, nâng chìp ôn rộ bọc lộ giá cục. Xôm chùm rịp mộ bọc ôn đài prê chú mì chá, chìp prê bây đà bàn trả hài. Cứ nẹ đài prê ôn xa lành, hài bòm rung tục xâm rạp rê sư kri, xôm chú rịp. Xôm bệ chú mì chá mê tà kà rà nà, bà tiên sức đầy sọc sàng, nâng sức đầy xa lành đào bọc ôn giang bò rì bồ. Bọc ôn chì tì xa lành, chú mìn bòm nong trong sơ xê mọc bọc ôn ông bì kà sân cừu, đại dương mang tư tù rung khní nụ khlang nà. Ai có mìn mùl hẹt, bọn khom chú mì sơ xê lì khát nì, mọc đà tiên bọc ôn, ai tòi chút kà bì chùm nì, đại bệ chú mì chá bàn bà tiên đào bệ chú chôn đào vi sọt, đòn chì xâm rạch, bật mì nẹ khla bạc bàn lâm khluôn. Cho một nông châm nào bọc ôn, bố kê chì mân nụ mân cổ rô prát bát bè chì mù chà.
Bố kê bàn bằng khôi bệnh côn rô bọc bệnh này dừng. Ai khai tư chìa rừng á phía. Ai bạc đại sát nâng prom tư tư sqo bệnh sư kri. Chia chào vai. Nâng chi prom chắc tư mơ cốt rô bọc chương đài. Nẹ tư nụ nâng tư tư tốt. Đối miên tranh tục chi môn. Tăng vi dư dì nam bọc hỏi. Bọc ôn bàn chữ rịp sức đầy tương ni rụi sạch hỏi. Tại xong trong rung lực bọc ôn thả. Rồi bê đại prom chắc bàn sân kru. Bởi chìa rì Israel. Ai chênh phốt bì bởi tế ế xịp mô. Prong ban thua ai nẹ mân prom chìa trơ vini on trai. Rì ai bụ tê vada. Đại bông ban rã xa thân nạ rô bọc luôn. Tại bài chìa bọc bong chào. Lòng nâu rô bọc luôn to tờ vinh nụ. Bởi chung chạy ban không kê tốt nông ti ngô ngật. Ai kê nơi chọp trong nòng ốc ca chân nịnh. Rông trăm thay đo ốc trà. Đại bởi chung chạy nâng vị ni chạy tổ. Rì ai krong sơ đồng. Krong kô mô ra. Nâng krong ai tia tí đơn nơi chết kháng có đê chân đài. Bộ nạc krong bàn nông kinh nghiệp bà bất âm phơ bà chạ sơ lạ thò. Đôi tế bà đà tiếng nụ. Cứ cả tà rộng, rùm bà bên này, tôi bị thông mà chiến. Bộ kê bàn tư tư toàn đà cảm. Nơi khăn nông phương đã chạy ọc cài chân nịnh. Tục chì kà bà miên bà nẹ ai tiệt tiệt. Bộ tiếng nì, có bà bất đích nọ đài. Cùng nật rô vơ rô vi, rô bọc kê. Bàn thư ai rô cài khuôn tờ chì sao mòn. Kê mơ nghi âm nạch rô bọc bà chì mê chà. Nâng chê bà mát bộ tế bà đà đài bà cóp đòi sợi rồng rừng. Nơi bên mô hà tế vật đá mây kèl, bà cài chì môi nâng mìa, to và ông bì sọ bà bò lục mô xê nụ. Lục có bùm hiện đã tố, vì đã chì bà mạt lòi, cứ lục còn tại bồ thả. Tôn bà mì chá đã tố ảnh. Rì ai nẹ tiêu nụ huynh, kê nông khní chì bà mạt à vầy vầy đầy khuôn bùm sqol, hay à vầy vầy đầy kê sqol tàm. Sa phía vẹ, kà tế đôi sạch đời rì chàn, bắn đá lòi tay khuôn kê, trơ vi nịp bùm nọ. Nẹ tiêu nụ trơ vi thân chì bùm khàn. Bất kê bạn đã tam phơi ra bọn lục cả in. Bố kê bạn bắt đòi khuôn ở vùng vinh. Đến lúc bà làm, bố tay chọn bàn prạ. Bố kê có vinh ní ổn rai. Bố tay cả bác bò đôi lúc cô rê đài. Nếu bê đại bọc ôn bò rập hộp à hà rùm khní đòi chất xa lành. Nẹ tên nụ bàn thua ân miên lọ cò cò. Cư kê nông khní xí phất mong pinh khá phê. Ất in khá mạc to tay sọ. Bố kê bệnh bàn tên nâng bọc bọc ất miên phliêm. Đại rô sát tam kishol. Bệnh bàn nâng đam chơi khí miên phai khá nông đời phai. Hỏi chị đàm, chơ rô lương rư, đại ngọp bị đòn tờ hỏi, bố kỳ bệnh bệnh đôi chìa rô lục xa mất đo cầm này. Bọc bọc bạch bọc bụ, cô ấy in khuôn, bố kỳ bệnh bàn, tờ nâng phát cài vùng vinh tử, đại bệnh chung cha bom rung tục. Hỏi thật nơi khăn nông, tì ngất xôn xông ọc cài chân nịnh.